Mucohexin adalah obat pengencer dahak yang mengandung bromhexin. Obat ini digunakan untuk mengatasi batuk berdahak akibat infeksi saluran pernafasan, seperti batuk pilek, flu, atau bronkitis kronis. Mucohexin termasuk obat bebas terbatas yang tersedia dalam bentuk tablet dan sirup. Fungsi utama mucohexin adalah meredakan batuk berdahak. Setiap tablet mengandung 8 mg bromhexin, sedangkan tiap 5 ml sirup mengandung 4 mg bromhexin. Obat ini biasanya dibutuhkan saat seseorang mengalami batuk berdahak karena infeksi saluran pernapasan seperti flu atau bronkitis kronis, ketika dahak terasa kental dan sulit dikeluarkan. Cara kerja mucohexin cukup sederhana. Bromhexin memecah ikatan-ikatan di dalam dahak yang membuatnya kental. Dengan begitu, dahak menjadi lebih encer dan lebih mudah dikeluarkan saat batuk. Mucohexin dapat dikonsumsi oleh dewasa dan anak usia 2 tahun ke atas yang mengalami batuk berdahak. Untuk anak di bawah 2 tahun, penggunaan obat ini perlu dikonsultasikan lebih dulu dengan dokter. Dosis mucohexin berbeda-beda sesuai usia dan bentuk sediaan. Untuk tablet, dewasa dan anak di atas 10 tahun mengonsumsi 1 tablet 3 kali sehari. Anak usia 5-10 tahun mengonsumsi setengah tablet 3 kali sehari, dan anak usia 2-5 tahun mengonsumsi setengah tablet 2 kali sehari. Untuk sirup, dewasa dan anak di atas 10 tahun mengonsumsi 10 ml 3 kali sehari. Anak usia 5-10 tahun mengonsumsi 5 ml 3 kali sehari. Dan anak usia 2-5 tahun mengonsumsi 5 ml 2 kali sehari. Mucohexin sebaiknya dikonsumsi saat makan atau segera sesudah makan, dan tidak digunakan lebih dari 14 hari tanpa arahan dokter. Sirup perlu dikocok sebelum digunakan, dan sebaiknya menggunakan sendok takar yang tersedia dalam kemasan agar dosisnya akurat. Simpan mucohexin di tempat bersuhu ruangan dalam wadah tertutup, jauh dari sinar matahari dan jangkauan anak-anak. Efek samping yang paling sering muncul setelah mengonsumsi mucohexin antara lain pusing, sakit kepala, mual, muntah, sakit perut bagian atas, perut kembung, dan diare. Segera cari pertolongan medis bila terjadi reaksi alergi obat yang ditandai dengan sulit bernafas, ruam gatal di kulit, atau bengkak di bibir maupun kelopak mata setelah minum mucohexin. Mucohexin tidak boleh dikonsumsi oleh orang yang alergi terhadap bromhexin atau yang menderita sumbatan usus. Konsultasikan ke dokter terlebih dahulu jika batuk disertai dahak berdarah, demam tinggi, atau sesak napas. Orang dengan riwayat tukak lambung, penyakit liver, asma yang tidak terkontrol, penyakit ginjal, atau PPOK juga perlu berkonsultasi ke dokter sebelum menggunakan mucohexin. Ibu hamil dan menyusui juga disarankan berkonsultasi dengan dokter sebelum mengonsumsi mucohexin. Dari sisi interaksi obat, bromhexin dapat meningkatkan penyerapan antibiotik seperti amoksisilin, eritromisin, atau cefuroxim, sehingga berisiko meningkatkan efek samping bila digunakan bersamaan. Secara keseluruhan, mucohexin adalah obat pengencer dahak yang mengandung bromhexin, bermanfaat untuk mengatasi batuk berdahak akibat infeksi saluran pernafasan, dan perlu digunakan sesuai dosis serta anjuran dokter.